Уус Алдан улууһун Бороҕоннооҕу Өркөн оҕо эбии үөрэхтээһинин киинин иһинэн улуус олоҕор-дьаһаҕар инники сайдыытыгар суолталаах бырайыактыыр киин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бырайыагы сатаан суруйуу үөрүйэҕэр оҕо эрдэхтэн күрэстэһэр кыахтаах, ситимнээх үлэ барыахтаах диэн өйдөбүлүнэн салайтаран улуус үөрэнээччилэрин эрэ буолбакка, ыччаты, нэһилиэнньэ киэҥ араҥатын хабан, сылы эргиччи киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллыаҕа. Киин иһинэн анал үлэһиттэр дьону-сэргэни көҕүлээн араас тэрээһини, үөрэхтээһини ыытыахтара, куонкурустары тэрийиэхтэрэ, бырайыак суруйан холонон көрүөхтэрэ. Маныаха бу үлэ күһүҥҥэттэн саҕаланан, өрөспүүбүлүкэ 15 улууһугар бырайыактыыр кииннэр ситимнэрэ олохтоммута. Биллэн турар, билигин уопсастыба уонна государство сайдыыта үчүгэй идеяларга, гражданнар көҕүлэһэннэригэр тирэҕирэр. Хас биирдии улуус буоллун, нэһилиэк буоллун, уопсастыбан тэрилтэ бэйэтин олорор сиригэр хайаан даҕаны кыһамньылаах буолуохтаах, онуттан бэйэтин идеятынан, үчүгэй этиилэринэн тулалыыр эйгэни уларытар, сэргэхситэр кыахтаах буолуохтаах. Биһиги онто сыалбыт-сорукпут диэн оҕону проекка, проектнай үлэҕэ сыһыарыы, онно үлэлэтии, Уонна онтон улууспут сайдыытыгар бу граннарга үлэлээһин, грант нөҥүө бюджет ылан салгыы сайдыытын ситиһии буолар.